Salmo 66. Alabanza por los portentos de Dios. El músico principal, cántico salmo, Salmo 66. Ustedes, habitantes de toda la tierra, aclamen a Dios con alegría. Canten salmos a su gloria. De su nombre, cántenle gloriosas alabanzas. Digan a Dios: tus obras son asombrosas, con tu gran poder sometes a tus enemigos. Toda la tierra te rinde adoración y canta salmos a tu nombre. Vengan a ver las obras de Dios. Sus hechos sorprendentes en favor de los hombres. Convirtió el mar en terreno seco. Ellos cruzaron el río por su propio pie. Alegrémonos por lo que hizo allí. Por su poder, ellos gobiernan para siempre. Sus ojos vigilan atentamente a las naciones. Por eso los rebeldes no logran levantarse. Pueblos todos, digan a los pueblos. Hagan resonar la voz de su alabanza. Tú, Señor, nos has preservado la vida y no has dejado que resbalen nuestros pies. Tuyos, nuestros. Nos has puesto a prueba. No has refinado como se refina la plata, pero nos dejaste caer en la trampa. Y pusiste sobre nosotros una pesada carga. Caballos, jinetes han pasado por nosotros. Hemos pasado por el fuego y por el agua. Pero al final nos ha llevado a la abundancia. Entraré en tu templo con holocaustos y allí te cumpliré mis promesas. Las promesas que en mi angustia pronuncié con mis propios labios, te ofreceré holocaustos y mejores animales. Te ofreceré y seré justificado por dueños en tus caminos. Ustedes, todos los que temen a Dios, vengan y escuchen lo que Él ha hecho conmigo. Con mis labios de mi lengua, con mi lengua saqué su nombre. Si mi corazón se hubiera fijado la maldad, el Señor no me habría escuchado. Pero lo cierto es que Dios me escuchó y atendió a la voz de mi súplica. Bendito sea mi Dios, que no rechazó mi oración ni me escapó. Su misericordia Salmo 67, al músico principal de Timor, Salmo cántico. Dios mío, ten misericordia de nosotros y bendícenos. A resplandecer su rostro sobre nosotros, que sea reconocido en la tierra tu camino y en todas las naciones tu salvación. Que te alaben los pueblos, Dios mío, que todos los pueblos te alaben. Que las naciones se llenen de gozo, porque tú juzgas a los pueblos con equidad. Y eres el pastor de todas las naciones. Que te alaben los pueblos, Dios mío, que todos los pueblos te alaben. Que la tierra rinda sus frutos, que el Dios nuestro nos bendiga, que nuestro Dios nos bendiga y que todos los confines de la tierra
tema.